It is not too late. Mimi Mheshimiwa wa Muthoni kuleta impeachment motion ya gavana Wavinya kwa sababu hausaidii wananchi. Nataka mnisikize. Wadi ya Muthoni every single day kupitia kwa quarry, sales na nini, tunakusanya almost 5 million shillings daily. Kwa mwezi, that is how much? 150 million. Ile tunakusanya huku. Kwa mwaka mzima, it is more than 1 billion. Na hatujapewa ile imetoka kwa serikali kuu. Ni kitu gani ile tunaweza kujivunia watu wa Joska na Muthoni ya bilioni 1 kwa miaka 3? Mnaniambia nikalete impeachment motion? Tuko na evidence ya Now, ũsu no ũneeni wa mheshimiwa wa Muthoni. Mheshimiwa Maitha. Actually, ena proposal enda ũtwaa ũneeni wa kwenda ũvetanga ngavana kĩvĩlanĩ, impeachment motion, ketha ndinew'a naĩ. Ta mbunge, nĩ kyaũ mũkwĩka kwĩkĩthya na ngavana athũkũma kwa wĩananu kaũntĩnĩ ya Masakũ? McDona, ketha nye allegiance yakwa ĩ vandũ vangĩ. Yeah. Nũndũ vau kũneenea, enengana, nakwe enengana mbasarĩ sya mũjumbe. Yeah. Wake. Yeah, Mavoko. Mavoko. Enengane mbasarĩ sya mũjumbe wake, mũjumbe wake nũkwenda kĩvĩla kya gavana 2027. Okay, kũu nĩ siasa. Kũu nĩ siasa, ĩkĩtaendeesya bosi yake, enda ĩkĩtaendeesya bosi yake. Vai kĩndũ, na nĩ naamũka Joska, naamũka wodinĩ ĩsu. Na ĩvinda ndeĩkw'o, nethĩa lelũ ũtemi mwovu kwanza wĩsĩla ũvu nza kwakwa. Lami ũla wekiwe wa nini, wa kinika wĩ wodinĩ ya Muthoni. Vu kwake, wendete kwake nza. Wĩkĩtwe ngavana. Ĩĩ. Wa Masakũ, wendete kwake nza, lami wĩvo mwĩkie, nĩvo nesĩla ndiũka vaa laminĩ. Yu nĩ kyaũ kĩngĩ ũnũkwasya kĩte wodinĩ yake? Nĩ kyaũ? Issue nĩ thĩna. Thĩna nĩ ta aheshimiwa saingĩ nĩtĩenda tĩlikw'e wĩthĩe nĩ ta ithyĩ tĩatĩĩa matinga. Na yu we, nũndũ atetaa, nĩtũũweta. Yeah. Ona ithuĩ tũũweta. Atetaa matinga, asyaa syĩndũ syaetwe wodinĩ yake sitavaw'a ward administrator. Nĩwe waĩlĩte kũete syĩndũ wodinĩ yake. Nake, ũyĩthĩa mũndũ wetha ũtanda mele, what do you expect? Andũ expect kwĩkwata. Andũ ma Muthoni nĩmakwataa maendeeo ma kaunti. Ona ve silanga nene mũno nĩ nzito Muthoni nĩ wambo nĩ, No, nthengee mic kindly. Nũndũ ĩvinda ĩla ũtaneenaa syĩndũ isu. Yes. Nĩnĩsĩ ve silanga wĩ vandũ mũnene mũno. Nũndũ nĩwe watũtavasya. Waũngamĩie wenzwa. Ĩvinda ĩla yu ũtaĩ na candidate ũsu wĩ nake. Nĩnĩsĩ ĩvinda wanengetwe matinga na maloli ma kaunti vakuvĩ onthe Joska, lelũ wa Joska. Aseũvya ũndũ wakimĩie andũ, ũtwĩaa waseũvisye lelũ mũthanthau mũno andũ ma Joska. Lelũ mũthanthau mũno, etĩte maramu. Ũsu nĩ ũthũkũmi wa kaunti. Ũsu nĩ ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. No kũla maybe allegiance yake yendie kũndũ kũngĩ. Na mũndũ atinĩsya mbisũ. Ĩĩ, atinĩsya mbisũ. Na ene yu nĩ kenda yĩ 2027 vai thĩna. Tondũ syĩndũ ila ũneekawa ĩvinda yu yĩngĩ ũnavindĩtye. Na nasya asikwĩkwa. Na syĩndũ nĩsyĩkĩwe na ũtalĩla syĩndũ ina syĩkĩtwe wodinĩ ĩsu ya Kenya nĩsyĩsĩ. Syĩkĩtwe vu wodinĩ ĩsu ya Kenya nĩsyĩsĩ. Na syĩndũ imwe andũ amwe nĩ vanini, no nĩandĩkĩte valũa yasya bursary sikanenganwe. Sya andũ make, just because ndũthi ũnengane we no uwe. Andũ amwe mwene nthĩ nake nũkwenda asisye. Bursary, yu nĩandĩkĩte valũa. Mheshimiwa, nĩ kumaanisha kana nĩandĩkĩte valũa, akasya bursary tika, ngavana ndakanengane. Nĩ kumaanisha kana wakosoa gavana, ethwa wĩ MCA na nĩwakosoa gavana, kĩsio kya